kapà mvrá muqlàng mung gùnglv́m kadø wáshì rà we dv̀ng svng gvray mòngkà taqkèní dvtøt dvle dvshv̄nglv́m íe. Màdí lèga 19 tut 16 ciq kèní 22 ciq yv́ng tiqkvt nø vsvng tiq gø àng yv́ng svng dì ráì nø, shvrà pèá, ngàí dvciq lvpat gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt shvla we kapà wá ràe ma wae. Àngí wepè svng, nàí ngà svng shvla lòng dvng pàwá èrøtna ma. Shvla we nø gvray tiq pè wa v̄le. Nà nø gø̀nshaq cúnshìlv́m yv́ng svng gùng mvyǿ nìnø gvray dvkv́mkàrì svng cv̀n dèdøngò a lòe. Wepèí Yesu svng dvkv́mkà kàrì cv̀n rà ma wa røtnòe. Yesuí vsvng shvt mvdaq, dvchvt mvdaq, kǿ mvdaq, mvdøng mvmvn shvkse wáshì mvdaq, nvpè nvmè svng vpǿ ràe. Vrá nà vdè góng svng èshúngshì dø dvgá vsvng kaq shúngshì ràe a lòe. Gvchv̀ngré pèí àng svng yadv́ng pv̀n shvngbe nø ngàí cv̀nòe. Ngà pà shvni rà ma wae. Yesuí àng svng nà kø̀mgøm mvyǿ nìnø nà nàdárì ènv̄mò nø dvshàrì svng èzíò. Wekvt muqlàng tvlvp mø zàshøp èvl daqe. Wedv́ngí ngà mèpvng ècv̀n rá a lòe. Kà yalòng gvchv̀ngré pèí tá bǿà kvt nøt dvshà sórí loá mì. Kadø íe wani àng nø pø̀gvzà vdá we tiq pè íe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.